Nggih, taler semeton tios, wénten pamargi jagi malih jebos, pamekas sané magenah ring dura désa dados sami-sami duénang, duaning ring sajeroning paiketan pamargi sampun iwau pamargiang, rarisang ngaturang pangubakti. Nah, ketika ini, tulis nih. Wah, video udah mau ya. Ini madan jualan itu. Ampunang ring marginé, ampunang ring marginé. Samping-sampingan kita. Mana kan bosak sebetulnya lagi nerangin lagi. Udah. Ing gadené, ini madan pujan, Ida Sang Hyang, ring kalaning Ida, mamuja ring kalaning Ida. Sang Hyang. Kaklaningan raris ngadot. Ditu masih karungkutin antuk suaran tetabuhan. Mangkemudian nika baos. Atur tuning titiang. Kapertama majeng ring jero krama sekaa gong. Matur suksma aturang titiang ngangganin semeton dué ring tangkas antuk ayah-ayah dué. Maka kirang langkung titiang nunas pangampura. Nah, selanturné édan pamargi ring sajeroning runtutan pamargi puja wali titiang riki ring Dadia Tangkas. Ngeninin antuk sesolahan, pengrian pamargi sesolahan, minabta sampun patemaya ngrarisang pautan. Matur suksma. Masa nyemaka dini lakar ngaonang sakancan masa. Rehning cedhak ikang yadnya. Ngranaang yén paundukan, sida caca paundukan yadnya itu yén sama. Baik beban dengan bakti pang saja-saja yang memberikan yén sama. Sanjata luwih. Riki malih, malih berdiri di kurian. Malih. Nggih, riki apisan. Aduh, aduh, aduh. Iya. Sampingan, sampingan. Bawang, bawang. Satu, dua, tiga. Kedua menang siapa? Kira metumbasan, metumbasan. Tumbasan.